Mikou Paul et Sophie M. Lavoie. Mikou Paul est une poète Wolastoq, malécite, qui vit au Maine. Sa famille est originaire de Kingsclear, au Nouveau-Brunswick, et elle est membre de cette réserve depuis les amendements de 1985 à la loi sur les Indiens. Le poème original en anglais a été publié dans le recueil éponyme 20th Century Powwow Playland. Sophie M. Lavoie est originaire de la Nouvelle-Écosse. Sophie M. Lavoie est une traductrice littéraire et professeure à l'Université du Nouveau-Brunswick à Fredericton. Les dernières traductions littéraires de Sophie M. Lavoie publiées en français sont Nous sommes les rêveurs de la poète Micmac Rita Joe et Chute réversible, poème en langue anglaise du Nouveau-Brunswick traduit en français. Bonjour, c'est Sophie Lavoie de Fredericton, Nouveau-Brunswick et je vous présente la traduction du poème Powwowland du XXe siècle de Mikou Paul. En 1920, célébration du centenaire, cadence du temps, commémorant le moment quand tout a changé. Une rupture, renommer le territoire violemment apprivoisé, découpé et revendiqué, colonisé, l'État du Maine. Deux visages au regard fixe, des enfants, couleur sépia, qualité muséale collée aux pages. Fille et garçon froncent le sourcil devant l'œil de la caméra, lentille rigide de l'histoire, une arme dangereuse. 30 ans depuis la dernière grande danse dans les Dakotas, quand les balles voyageaient plus rapidement que la lumière qui a figé ces deux êtres. Rassemblant les fantômes, les suppliants ont enterré leur corps, leurs cœurs sont morts sur la terre gelée. La lumière captive éblouit ces jeunes yeux, révèle leurs sourires à moitié grimaces. Disparu, le wigwam en écorce de bouleau, le tipi en peau de buffle, avec comme arrière-plan une tente en jute, les fossettes du garçon sont badigeonnées de peintures de guerre. Il se tient droit à côté de sa sœur, cousine. Les tresses de la fillette sont parées de plumes de pacotille. Les enfants prennent la pose maintenant. Une cérémonie à grand spectacle remplace la guerre. Le loup est une légende qui porte la robe d'un chien tenu en laisse. Et les yeux impassibles des guerriers sont maintenant clos. Sa poigne inébranlable vide, son cri de bataille, à présent silencieux, dans ce cliché terni, ce Powwowland du XXe siècle.